Allaye gom rakók bekkúnore. Mog bagi 2017 mazé hoiyé dé hotá yián, ainné yián ó 25 Agostor mamela. Ítara dur kela ói faijje, ó Rohingya ókkol. Ítarar fuain zedún bidecór mazé giyé, fottí ekzonottú zedún manúic iriya Mog bagi Arkanor zominor mazé Mog bagir fuain, Mog bagi ókkolor pablikor farar manúic hínor fuain, zedún fuain bidecór mazé giyé, fottí ek ek zonottí Amerikat tákile Amerikar 100 thiañ diya foribó, Ostreliyat tákile Ostreliyar 100 thiañ diya foribó. Héndilla ze honó decót, ze honó decór mazé asé dé héçiyar 100, 100 thiañ diya foribó. Yián hítare ki hoiyé dé, tor hók tui adai goríbi dé, en hoiyé dé. Zodi tui no dos dé óile tor maa de baf gólibo goi. Hoçé kúndat. Yahá héçe ítarar maa baf asé dé, íinottú diya forer. Háin búa goráiyaré ítara zendilla diya forer iriya. Endilla fottí góre góre, góre góre, góre góre Mog bagiré thiañ diya fore. Ar zedún Mogor fuain, ítara ziyán Rakhine State banaiyé buli hoiyaré, Bormaye ziyán Rakhine State banai diyé buli hoóra, e Arkanor zominor mazé zedún Mogor fuain bidecór mazé asé, hítarattú ze zeçé giyé hé decór 100, 100, 100 thiañ foóñsai diya foribó. Zodi no dos dé óile tor maa baf kúndat gólibo goi. Toi yahá báiyain ókkol, hítara hétolla, ítarattú bajet asé, hétolla hítara ki ói faijje, tagotwar ói faijje. Baade ítara curuwator mazé ki gorí felaiyé? Borma military re asé, tara zerfuain terfuain ókkol diyaré asé, tara héçe malamal ói giyé goi, guñça uggúa sorkaror átot gorí felai faijje. Óine, yá baade pablik ín bekkún uggúa boniyaré tara eddur ói faijje diya. Yá añárar koumor hotá diya yá. Yá añárar koum dec bidece asé de ítara hók adai gorónne, hubbul woton nisful imanor hók adai gorónne. Tuáñra banafudi mosjidot zai de, ere banafudi koçor, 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 koçor maille óibo né? Hubbul woton nisful iman hoçé, tui hoçé, tor dec hoçé, tui hoçé. Islamore fota gorónne, Arkanor zominore fota, Mokkar dilla gorí loónne. Zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallame Mokkattú Modina Munawwara hijrot óiyore fataye Mokka loiyé, añára endilla loi faijjí né, añára endilla loinné, loibálla kucíc gorín né. Kessú Bangali boni giyé goi, kessú Pakistani boni giyé goi, kessú ikká ikká boni giyé goi. Te ze zeçé asé héçe fuain sáin loiyaré de asé, eco aramor zindigi gorór, Arkanoré zoora fua félai aijjó, man félai aijjó. Yían toó zomin tuáñrar añárar bekkúnor baf dadar dinna zomin. Yían Moge hári loiyé, yíanor mazé Islam accíl, yíanor mazé mosjid madrasa accíl. Yíanoré kayem goríbolla, yíanoré fotái goríbolla, yíanoré Islamoré bolon goríbolla, hók hone adai gorór, hózone adai gorór. Hóbor uddá nái, añára no siní, añára eçé bidecót óiyi de. Buró ói giyói, 60 bosór, 65 bosór umor ói giyói, íte hoó añí Pakistanot óiyi de, añí Arkan no siní. Tui hoçiyar? Hoó añí Rammabilor. Tui hoçiyar? Hoó añí Gozobilor. Tui hoçiyar? Hoó añí Silhalir. Tui hoçiyar? Hoó añí Fukkulor. Toi wotonolla kessú gorór né? Hóbor tóbor asé né? Hoó de nái. ICJ ma mamela soler de hoi farór né? Hoó de hoi no fari. Toi eçé gór duar báñgir din, kella báñgir din hoi farór né? Hoó de hoi no fari. Hoó de añára hoó de, ho bosór lage hono hobo Arkanor zominor mazé zaiti. Tá hoó de tuáñra Arkanor zominor mazé keéngorí zaiba? Tuáñra hók loór né? Tuáñra zomin loór né? Tuáñra zomin tuáñra sáf gorór né? Tuáñra zominolla tuáñra loibálla mehénnot gorór né? Étolla hoóidde báiyain ókkol, bicí manúic ókkol asé, Arkan no siné, woton no siné, farar nam diyére ekamal ói soli farer, Raimmabilor buli hoi, Gozobilor buli hoiyére lujana gorí farer, Rohingya buli hoiyére ekamal ói farer. E Rohingya decólla, Arkanor zobinolla hók adai gorí di noóile cótor mazé duizon asé de manúic. Duizon. Ek nosol Rohingya, ek zuban. Óine? Añárar ekkán zomin asé, yíanor nam óilde Arkan. Arkan añárar izzot, Arkan añárar mulkiyot, añárar moot, zibon, moron Arkanor mazé. Dec bidece táibar wokto nái, ar fúrai giyé goi. Te etolla hoóidde, zetodin añára añárar woton Arkan, fotáye Arkan loi no fari, etodin añárar iman addín no ói táibo, báiyain ókkol, murubbi ekram ókkol. Yián zehénor mazé golaiyóre rakíyo. Moole alom ókkolottu fusár goró, añáre fúinni de etolla hoóidde hotá iín. Hubbul woton nisful imanor maáni óilde, woton hoóde yián tuáñr imanor eddók. Tóile Arkanor zobin yián musolmanor zaga, yián Islam kantiri. Tóile zaga híanoré Ruáingga ókkole zetodin fotáye Arkan loi no fari, etodin añárar iman addín na, addín na iman loi morile jonnot góli no fare, zedún sóida diba dógoi mosjidor mazé. Zedún ruza dóriba dórógoi, zedún hój goríba gorógoi, zedún umra goríba gorógoi, kualor zot mone óile ettór gorógoi ya. Ham no óibo, Allaye dóribo. Tor wotonolla ki goijjós? Tor hubbul woton nisful imanolla ki goijjós? Tor zimmadari adai goijjós né? Tor hók adai goijjós né? Tui fotáye Arkan loibolla kucíc goijjós né? Tui wajahidu fi sabilillah goijjós né? Tui Islamore hamuar goríbolla, Islam folaibólla, Arkanor zobinor mazé Islamore folaibólla tui mujahid boinnos né? Mujahid boni no farodde óile mujahid ókkolore tui modot goijjós né? Mujahidolla dua goijjós né? Tui zai no faille tor fua di faijjós né? E hoi hoi fottí ekzonore Allaye dóribo de, honikka basi no fariba. Honikka basi no fariba. Addín na iman loiyóre jonnot góli no fare, báiyain ókkol. Iín ek mojlisor mazé fúinni de, uggúa maincé 99 imanor doroja loiyóre íte jonnot góli no farer. Ar uggúa manúic aiyóre hoódde tui 99 loiyóre kiyólla kiyamot ete tui góli no kiyá gólor goi jonnotor mazé? Ó bái, more góilto no dedde, mottú ekkán nagis de etolla mui jonnot góli no farom de, mottú 99 asé, ekkánolla bazi giyóm boi de. Tóu ute hoódde mottú ekkán asé de, ar nái, tóu tui 99 loi góli no faros de óile mui keéngorí gólim? Ó bái, dór tui more yián loiyóre gól goi né, molla Alla asé. Só báiyain ókkol, há, 99 loi jonnot góli no fare. Te addín na iman loiyóre jonnot góli faribá né? Eé? Addín na iman wala hodin, ho bosór boni tákiba? Rohingya ókkol. Addín na iman loiyóre ho bosór boni fori tákiba dec bidece? Mora no foribó, molokol moot no aibó? Eé? Zetodin fotáye Arkan no, zetodin fotáye Arkan loi no fari, etodin ze zeçé tákiba táko, ze ziyót moot óiba ó, addín na iman loiyóre moot óibo de, fura iman loiyóre moot no óibo. Añár hotá iín zodi golot óiye de tákile báiyain ókkol, tuáñra mooloi alom ókkolottu fusár goró. Arkanor zobin yián musolmanor zaga, yiánor mazé mosjid madrasa asé, yiánor mazé Kuran kitab asé, yiánor mazé Islamor dawot loiyóre, yiánor zaga iínor manúic, Arkanor zobinor manúic iín Islamor dawot faiyóre, iín musolman óiye, yián musolmanor zaga boinné, yiánor mazé mosjid, madrasa, Kuran, kitab bekkún asé. Ei zaga yiánore Abu Jahilla tarár dóilla dhahañti gorí hári loi félaiyé, mosjid madrasa furai di félaiyé, Kuran kitab zalai di félaiyé, baade mosjid madrasa báñgi kiyang banaiyé. Tóile yá há, añárattí zeén loi félaiyé héen añárattí yó de ítarattí loi zaga yíanoré mosjid madrasa bekkín bana foribó, Kuran kitaboré bekkínoré zinda gorá foribó, mosjid madrasa bekkínoré zinda gorá foribó, maa boinánoré Islamor sáte sola foribó. Iín zodi añára nogorí aró zodi, ó ba, more ki faiyé re, mui bidecót di aiccóm, Saudi Arab di aiccóm, Malaysia di aiccóm, Australia di aiccóm, more ki faiyé, híin iín di aiccí furai giyé goi. Eén hoiyóre ze fori tágor, e híba moot óile addinna moot. Mani addinna iman. Moot óiye, eén hoilé, eén hoddé óile, íba addinna iman loi giyói diya, bazi kul, há, baade Allaye dóribo. Ya Allah dóribo de, tor wotonolla ki goijjós, tor maa boinondolla ki goijjós, tor raitolla ki goijjós, tui Islamolla ki goijjós. Eén hoi Allaye dóribo de, honó uggúa manúic basi nofaribá Allar dórattí. Allar dóra bicí boro dóra, honíkka basi nofaribá báiyain ókkol. Hétolla hoóidde zaá goijjó, goijjó, ziín óiye, iín óigiyé goi. Ehón fura Rohingya koum bekkún ek abasor mazé aiyó, sáhaba keramor jamat bono, mumin bono, mujahid bono, mara moron sára. Tuáñra basito sailé honó hálot ma basa nofaribá. Kiyólla Arkanor zobin hoóde iín fottí zonottú lagedde tálla Pakistanor hókumote zani faijjé, tuáñrare sini faijjé. Sini faijjé de keén buli hoilé koum iín de asé, decór sáte decór mazé táki zaibálla sar, Arkanor mazé firi zaibálla no sar. Tóile ítara de asé, Bangladecór báiyaindóre ódode ki goijjó, tuáñra besa kina gorí baade ódode nationality ókkol hásil goijjó, Arkanor bisiyóre nationality hásil goijjó. Hásil gorí baade ehón zodi tuáñra zodi cupaiyóre iín endilla, uín endilla hoilé, Bangali táke de hoilé, Rohingya táke de ekkán hoór. Rohingyare bisiyóre beggún de loiyó. Beggún de nationality hásil goijjó, hásil gorí baade lastor mazé hoódde ki, añára de asé, eçé Bormi no táke. Bormi hoówattú bóle Rohingya no táke hoó na. Rohingya no táke ne, Rohingya namoré duniyai siré gorí foiló na. Eé? Ze decót giyé decót tákibolla soóde honó hálot mazé táki no faribá niya. Toi onorá de asé erada bodoli félogói. Arkanot zaibálla, Arkanot zaiyóre e Rohingya maa boinor izzotoré sómalibolla. Kempot mazé zaiyóre ze zeddúr fare eddúr giya loiyóre, onorá de asé híjorot goijjó, ehón no surotolla bafo. Bafi baade Arkanor zobinor mazé ze honó tuáñra Pakistanot giyó, ze kuna ze kuna giyó riya. Pakistanot giyó, Saudi Arabot aiccó, ba de asé Amerika giyó, Malaysia giyó. Iín beggúnottú hámaká Arkanor zobinor mazé hámaká eddin eddin firi aá foribó. Onorá mone mone thárodde ze decót giyó, ze settle ói giyó, ílla no buijjó, iín Bangladecór, iín zentú zentú giyó, iín tentú onoráre note goríyóre, duniyai nozor gorí saiyóre, ze decót giyó, decór hókumote zani faijjó. Toi onorá zodi bilkúl zodi lukaiyóre táke, tóile tái no faribá, Arkanot hámaká fira foribó, Arkanor mazé zibá mani mujahid ókkol ham ókkol gorér, iínor fúañti sáat do, toi sáat di baade onorá de asé decólla mehénot goró. Mehénot gorí ze torika loi mehénot gorí baade koumolla ham goillé toi tuáñra de asé Allah yó razi óibo, duniyar manúic yó razi óibo, zeçé zeçé cánti faiba. Yá onorá de asé decót giyó decór mazé tákibolla sór, settle óibolla sór, ba de asé decólla báfa sinta no gorór, duniyar maincé beggúne zani faijjó. Ar de asé Pakistanor hókumote zani faijjé, tuáñrar hál hálot keén de yián. Ótolla tuáñra hámaká asté asté aiyá, hámaká ki gorá zaibo, ki goríbo. Decóttu decót zai faribá na, éilla sistem ókkol, rasta ókkol kúli di rakíbo. Onorá zaigói faribá, onorá de asé mehénot gorí, e decóre sibi dóri táki sailé honó tái no faribá ba. Buijjó bái, acá goijjí bái, enekká óile onorá húciyar ói zogói, onorá decólla tiyari, giya goró. Decólla toiyari goró. Decólla mujahid ókkol bái, en ARSA jomate mehénot gorédde, inor mazé onorá de asé beggúne support gorí zo. ARSA jomat ibá sóiyi, ARSA jomat ibáye nizor koumolla ham gorédde, ar oinno jomat ziín asé, inor hotá no hoiyó, inor hotá asé, ó, zodi fet fale ókkole wáin dilawa. Buijjó bái, acá goijjí, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.